Bhí hala mór na Chomhairle Réaltrach ag plé le guhanna farcacha. Líon ionadaithe ó mórán speiceas achtarnach a suachán snámh, go léad ag caint ag an nám céine faoin bhab cheana. Bhí an pláinéad Xerion 7 ina sú ar a cud léirscáileanna réalta mar ghrainn uafásach, ag magadh faoi gach iarracht a chud seoda a éileamh. Bhuail an córnóir theach a lámha ar an pódium criostail, a chreacann goram ag éirí níos dorcha le frústachas. Tiúnas a rinne sé, a gú ag achandas tríd an seambra. Bhálaigh an torran go maill. Tá choilíneacht ile cailste againn, a dógur theach. Bhar an tascéalaocht mharach ní lá go ddíreach ar Xerion 7. Ní lá. Is iad seo na daoine céine a dhéanann mianach pláinéad libh le haghaidh bricfeasta. Scapachtan de murmurs imní tríd an tsinóil. Bhí na mharach areolas ar fud na crunne as a nacfan íontach. Dá mar rud é nach bhéadach siad marachtáil ar Xerion 7. Cé a déadach? Déadach na criostail chandamacha ar an domhan sin, CUMHACHT a thabhairt dar sibhialtacht ar fad ar feadh 1000 bliain a lean theach. Ach gach speiceas a cheolam a bás, laistú de léhananta. Bhar na Zipirians 3 lá sol an nearna Stoirmeacha aigéadach a cud suits a lá. Lai meisinaí na gobhanachóirí criostail I ceann uaireanta. Fiú a bháin ar tascéalacha uabrathe theip tar éis cúpla tsingphriail. Bhí ambassador Lisa Grant ina sú go ciúin sa chud Daonna. Bhí si ina banbheag le gruag lia agus súla tuaiseach, ach dé si go cuaireamach le gach fochail. Ní raibh na daoine tar éis a bheith páirteach sa Chomhairle Réaltrach, ach 2 bhliain ó chin, agus bhí an cuid is mó de na heachtrainnig fós ag déalá ló mar fettaí aisteach. Féidir a dúirt an cóirleár Vex ón taobh ile den seambra. Ba chóirtún clacha leis go bhfuil roinnt domhan díreach lasmigh dar sruchog. Chríosáil an créatúir cosúil le feithid a cud mandibles go néirmhíseach. Ní inglacha. D'éirí cracham theach beagnach dú. An oes tá na criostail sin ag déanamh ionadaíochta ar bhinneamh gan teorann. Cé a rialaíonn iad, rialáidh sé bealaí trádála ar fud trí airneáil. Ní féidir linn éirí as go simplí. Ardaigh lise a lámh go maill. Bhí an gutha beag sa seomra ollmhóra, ach ar bhealach faoi dearraidh. Tá an duine ag iarraidh labhairt, a dúirt sé le gára sa léir. Chur roinnt achtarnach guhanna agus cliteáil a raibh cosúil le gára. D'éirí lise suas. Cad go ddíreach a dhéanann an pláinéad seo có contúirteach, a díomhra sí le go soccer. Gníomhí hac hologram de Xerion 7. Rotlaí an pláinéad go maill os cionan tsinóil, ag brathnú cosúil le tromlaí a rinne fír. Plúdaí Stoirmeacha dorcha an cuid is mó dá dromcla. Léirí paistí dearga agus aráiste áit a raibh bolcán ag caidealú gáis na bhuaile isteach san atmosfér tiúb. Domhantarraingt 3 huaire do gná domhan. Lé hac an na phláta sonraí. Brú atmosférach a bhrúbhadh an cuid is mó de na speiceas. Tá an téird ina bhfuil aigéad sulfurach, meatán agus cóthúla a itan 3 bheotal. Tá teachtaí dromcla idir lúide cuige go múide 200 céim, ag athrú uaireanta laistigh to uaireanta. Stud sé le haghaidh éificht. I measc na fiadúlra tá créatúir a duchamid stalkers arthú. Tá siad 15 tráir orde,
po aigéad acu le haghaidh fola, agus is féidir leo gníomhaíocht leictreach a bhreá ó bhíle siúl. Déanann siad fíoch I bacáistí, agus is cosúil go maineann siad taitneamh as rudair bith a glúiseann a bharú. Fuaimíonn sé mí-heatnamhach, a dúirt liise go simplí. Líana níos mó gáire achtarnach an seomra. Rinne hac miongthóra, ag taispáint sraithanna fiach le gáire. Go déan, sin an fát go bhfuil tugra agam. D'éirí a go siada. Tá na daoine nua in bubal. Béidir go dearabhach siad perspictíocht úr an dúshlán seo. Chur liise fuair síos a spin. Dahan si an ton. Ba é an goch céine a dúisead plateóirí ais an Daoine, nuair a bhí sé de géirí gunne ile an millián a chhlacha as sa cuid tépime. Ba bhailad gnéanfamis iarracht Xerion 7 a choilíniú. A dóisi go ddíreach. Smíniger mar dhéis chun fiúntas Daonna a chruthú don chomhairle. Salách rómid iúmpar agus bunhaláthirtí. Má éideann leat, fan an cinenne Daonna cearta míana dóireachta iomlána an pláinéad. Má hepanart lúist hacs le na chéad gúil. Well, a laud be níos mó samlaí againn faoi conas a bharian an pláinéad in róí. Déach lísa timpeall an teamra. Gachaig achtarnach a haspan an náléiriú. Bhí siad ag súil go bhacaigh na Duine bás go topa, agus go gcuirfeadh siad siamsaíocht fáil sa phróiseas. Bhí roinnt acu cheama féin a cur gealta an méid ama a bharfeadh an cholíneacht Daonna. Caithfidh mé dul I gcomhairle leis an Daoine, a dúirt lísa. Nóí, tóg dá chuideama. Deas miongthóra hacs níos leithne. Fanfa an chomhairle le do cinne. 3 lá ina dhiaidh sin, bhí lísa ina seasamh sa seomra céine le pláta sambraí ina lábha. Bhí na hinneadathe achtarnacha ag leanúint aigéadacha go dtíochrasach, ag súil le dúchtú Daonna nó achanní éadóchasach le haghaidh tréalamh níos fearr a chlóisteáil. Glachan an Daoine le do ghúsláán, a dógar lísa. Hit an seomra ina chiúnas. Bhí roinnt achtarnach ag brathnú mermhail, mar dá mar rud é go raibh siad mí chlóiste. Sealfaimid fir an cúgar chun ibrachtaí a bhunú Xerion 7 a lean lísa. Be an captain Jake Murphy I ceamas an mission. Déanfaí an Dr. Amy Collins taide BHFUIL. Banistí an tinnealtóir Pete Rodriguez cáris cho óil. Sa láithróid an Sergeant Katie Bell slándal. Déanfaí a medic Danny Walsh freastal I riachtanis léis. Fuair hacs a cud sochar ais go topa. Gihiontach. Mollan an chomhairle misnach Daonna. So láithróimid an long iompar nua, frontier agus bun tholáthirtí choilíneacha. Chléin líse. Bhí si tar éis léamh an lusta sa láthair. Cílíonn bun tholáthirtí choilíneacha an trealamh is séra is sinne a déadach an comhairle a fháil gan brathnú go hiomlán neamhréasúnta. Ba é an nua frontier iompróir lastais ón ís seo caite. Beagnach spásfiú. Cathaine imimiid, díofrach sí. Có lua agus a thugann do fireann le chéile. Dá luatha a thosáid an turgnamh seo is luatha is féidir líon sonraí álaíocha luachmhara a bhailiú. Agus liise ag fágáil an seomra, cúla sí gothanna achtarnach ag ardú taobh hirdí. Bhí siad ceanna féin ag plé conas achmhainní Xerion 7 tar éis donna daoine bás a fháil. Bhí roinnt acu ag díospóireacht an marfach na daoine níos fád ná na bhorach. Díofrach daoine eile an raibh siad a géirí ceamaraí a cheola chun na básanna a hafadag chun críocha oideachais.
Níorbh liise a gléas cumarsáide agus ag siúil tríd na halaí stáisiún. Teachtareacht tusaíochta chuig an domhan a dúirtí go ciúin. Obair le Jake agus a fireann gach rud is féidir leo a iompar a fhacáil. Tá na heachtrúnach seo ag súil go jepaí orn, ach níl siad ag aithint na níine go háin bheith. Stud si ag finneog féachanna a haspánan na réaltaí ag síne go gan tearan I ngach tro. Áit ag na machchan sin, bhí Xerion seacht ag fannacht cosúil le ól féist ocras. Ré le grúpa eile de choilínithe a díla. Ceapan siad go bhfuil siad ag cur chun bás sin, a whispered líise dí féin. Béidir go bhfuil sé in am a haspáint dóibh cad a dhéanaan daoine nuair a scríbann duine amháin mid amach. Chra an long iompar, New Frontier, agus ag dul isteach in atmosfér Xerion seacht. Bhlach an Captain Jake Murphy gréim ar a cathaoir ceannis agus na halóram ag scrédal tríd an drochad. Bhí an hull long ag gol faoi bhrú a bhrúbhag an cuid is mó de na longa achtronacha. Tá teocht an hull ag ardú go tapa ag lí an tinnealtóir Pete Rodriguez an na stáisiún. Tá an teigid san atmosfér seo ag gite tríd ar bopláta seachtrach. Cé cho fada a bhuiliging. Díobhraigh Jake ag fada I rampla an pláinéad ag éirí níos mó ar an scáileán mór. Scamal dorcha ag sníomh gach áit, soilsithe ag tintrach leanúnach. Léirí pastí dearga áit a raibh léamh ag brú suas tríd an talamh. Béidir uair an tlaig sulla gaithmid taceocht saoil a ddraigear Pete. Níor tága an bicad dí seo don cinál seo pianós. Déach an dochtar Amy Collins suas an na léamh scamala. Tá me ag bra Stoirmeacha lecramig ollmhóra fud na mór ranne fad. Tá an tintrach híos deich nuaire níos ládra ná éon rud an domhan. Chur an Sergeant Katie Bell a chud Adam Sheckall don chuú húr. Cad margheall na créatúir stácar a luí na hachramig. Ní féidir le mo bhreateoirí dul tríd an gár isteach atmosférach, a dúirt Amy. Tá muid ag dul isteach dal. D'oscail an medic Danny Walsh a chud feiste leis, agus thosa sé ag ilimthú sa láthairtaí éigeandála. Well, a lagad má bharíonn na rudaí sin go tapa, ní bheith orn a bheith buairte faoin máisteach aigéadach. Rinne Jake beagnach mionghóra. Bhí a ferran tar éis iad féin a thairiscint don bhisean seo, ag íscadácha nach dtiuchadh siad ais. Ach bhí siad go léir ina sean haidúirí a bhí tar éis marachtáil staideanna dóhéanta roimhe seo. Dá mo rud go bhféadfadh éon duine seo a dhéanamh ba iad sin. An sin rinne Jake pointeáil artán carigach ag artú os cion na scamal Storme. Déadach an rampla sin cosint a thuairt Duine ón aimseir is measa. Pete, an féidir leat sin a bhórst sios ina piasa amháin. Is féidir lom iarracht a dhéanamh, a dúirt Pete, a lábha ag eitilt had na rialata. Ach bé an long seo ina miotal scrap I ceann cúpla úr an cleig, is cuma cad a dhéanamid. Bhí an turlangt caribh. Fuail an nua frontier faoi go an talamh carigach sa le chocraid le crash ag melt. Lábhrach, thosaigh an hala tai ag gelú mar a bhfuil báisteach aigéadach an miotal téite. Siúds cóisial, gach duine, d'ordaigh Jake cosint umláin. Chud an ferran suas go tapa. Bhí a good tríalamh sean agus paistethe, ach bhí sé déanta ag Duine agus tócha le merachtáil. Murab inan agus an trealamh achtránach galanta, dhearg teicneolaíocht Daonna ag Duine a bhí ag súil le rudaí a bhriseag
ag an nómid is measa. Hiúil siad amach isteach sa diail. Bhfuil an domhantarraingt iad ar dúis. Gach céim bhreath cosú le siúl 3 lámh tiúb agus mála trom á iompar. Dhibrí cáris fuairithe na suits atmosféiriche ró am chun na cúinne an teasa mhór. Tríd a gcuid scáhanna clog, déiteach siad tíreach a fheiceáil a bhí cosúil le dearg an domhan. Carragacha gearra ag síne I nach tréu, stennad dearg agus dú ag báisteach aigéadach. Gaile ag orthu ó lochan lachtainna fíochta a déiteach a bheith uisce nó rutéigean I bhfad níos measa. Sa fad bhuail tíntearach an talamh gach cúpla second, ag fágáil scars lonracha ar an drongla carragach. Annalís críochnathe a dhógar éimi tríd an radio. Is é an deascéal go bhfuil osagin meaiste leis an níomh ar fad. Is é an drochscéal ná go marú gachrúd eile sin I nómid gan suits. Cé chomh fada a bherí ar suits? Dífrich Jake. Chud Pete a chud léamh shekel. Béidir sé úr an chleig má táid ag tábh. Tá an tábhar seo ag fás ina géad báistí íon agus tá sé ag rathú. Bhí Katie ag feire ar an malach isteach chuig an nuamh. Thug na stalkers suas ag géadí sin a hochailt amach. Tá siad ag famacht taobh amuigh anois. Crachadóirí Criste a thug Jake faoi deara. Tá éas acu go gafamid teacht amach faoi dheire. D'oscail Danny a chud feisteléas, agus thosaigh sé ag clocha léamh ó gach Duine. Tá áir gud sitana ag coinneáil suas níos fearr ná mar a bhíos agsúil leis. Tá na huamh I náiríre beagán níos lú tocanach ná taobh amuigh. Dí Pete ag déanamh stadéir ar a léamh cósal. Tá an teacht an seo níos cóisí freisin. Tá sé beagnach cosúil go bhfuil an uamh seo scacha go nádúirta. Cúi éimi síosannacha le lachan beag isce a bhí forma I clás ar uirlar na huamh. Ríshi a scanóir os sa cion. Tá an tuisce seo beagnach inolta. Tá na mianraí I meallí na huamh ag neotrú an cuide smó gen aigéad. Bhaid Jake rud ná cheitte go mbeadh sé ag mothú ar an domhanbá seo. Dóchas, ní limid I géirí an pláinéad seo a thráid, a dúir sé go mbeall. Gach speiceas eile tháinig an seo leis an smaoineamh Xerion 7 a ahrú chun freistal orthu. Cad a tharlód dá narámas muy féin chun freistal ar an pláinéad ina ionad sin. Déach Katie mar go raibh sé cracáilte. Ba bhalat go náfag mid leis an Paul ifreann seo. Cén fát me bhfuil. Tá daoine ina gcónaí I bhfeasaí, tundra artach agus swamps. Pámid tréis a bharachtáil aimsirí eagar agus brúchtaí chomhacha. Éireann ar speiceas níos ládra nar a éireann rudaí níos deachara. Bhí éimi ag crama. Déiteach sé a bheith ceart. Féach ar na formú uamh seo. Féach ar an gáithnín sin a asan in aigéad. Tá beatha ar an pláinéad seo. Tá cáras ann a ibrion. Ní gádún ach a áil amach cumas ibrúló seachas ina gcionn. Rinne Pete gáire taobhistí dá chlogad. Mar sin, in ionad iarracht a dhéanamh an pláinéad a terraformáil, terraformamid muy féin. Go ddíreach, a dúirt Jake. Fólamabid ó Xerion 7. Faimid bealaí
chun an neart a úsáid seachas a lagaí a thráid. Las mi den nuamh bhúil tintrach agus hit báisteach aigéadach. Dan na stalkers go faineach a gcuid creche teachtamach. Ach te bhistí den nuamh, hí cúgar daoine ag plamáil rud éigean ná thriail éon speiceas achtarach riamh. Bhí siad chun cardas a dhéanamh le hIfreann féin. Trí bhí a bhí caite ó chud an iarraidh Daonna I bholach san nuamh ó na stalkers. Anise, bhí an Captain Jake Murphy ina seasamh taobh amuigh denáit a bhíag ina fosca caragach siimplí, ag feire ar a cuid Daoine, ag opair sa bháisteach aigéadach, gan suatainna cóisiil. Chud an cláchlú íontas ar gach lá. Chuí an Dr. Amy Collins sios an eice le paiste den gaithnín aisteach a bhí faite acu. Ag fásanis I ngáirzíní a bhí carcha go cúramach timpeall amán. Dhíró irtí ach measc amalata, éadrom agus goggles cosampa. Bhí a crackan riúnathe don timpeallacht, a géadach, trí bhascán de dhéanacht ná dúirta an Duine, agus cáralacha déanta as planaí áitiúla. Tá an targ suas dhá bhéad is a dó faoin géad ile an teachtain seo, a glíosí ar Jake. Tá an tára seo dochreide. Scagan sé tochaní ón air, saláiríonn sé cothú, agus is féidir na snáithíní a isteach I bheabrach a éideann níos láide nuair a nachtar de géadé. Tháinig an tascadóir Pete Rodriguez amach as rud a bhí cosúil le granadóireacht miútal, ach bhí sé innáire a prósealaí atmosfér nua. Murab unan agus na measaní terraforming ollmhóra a úsáideann speiceas ile, dóibrí gearreg Pete le cemic nádúirta, Xerion seachas ina gine. Tá na ballathirí tintearach ag opair go feithfe a thuairiscí Pete, ag cumhailt báisteach a géadach ó na ai, mar dá má uisce gná é. Táimid ag giniúnt trí thíre níos mó cuachta ná mar atá uan. Tá na Stoirmeacha lechtaracha a bharraig gach duine ile ag coinneáil ar trealamh, ag opair níos fearr ná éon I mibreir calla. Chur Jake ceann leis le sásamh. Tháinig an dálchan cinn nuair a stop siad ag iarraidh Stoirmeacha MARFACH an pláinéad a cheachant, agus thosa siad ag úsáidíad ina ionad sin. Bhí Pete tar éis líonra de cheoltóirí criostail a dhearreg a gá buailte, tintearach agus a stiúr an finiamh isteach in an nghreile cuachta. Rí an Sergeant Katie Bell suas chucú ag fille an na patrol maidin. Í ráisi ina héanaar. Lean trí stalker níos lú tebhíortí mar bharrí dílis, a súla garma dídathe ar a gach glóiseacht. Tá an imlína thua sláán a thuairiscí Katie. Rinne réasar, spike agus fang seiceáil iad an líne drama I fad. Ír aimsíodh éon chóirí dídóra iúnsatach. Rinne na stalkers a denonú sí fuimene crichála bog a bhí cosúil le sásamh beagnach. Thóg sé seachtaní de bhreathnóireacht thuairimach chun hiiscint nach raibh na crachadóirí ollmhóra iúnsatach gan smaoineamh. Bhí siad ina sealgairí pacáiste clíste le struchtúr thóisialta chasta. Bhí sé feachte amach I Katie conas cumarsá a dhéanamh ló ag úsáid bíoga lechtaracha ó radiomónata. Éon nucht ón ibriocht mianadóireachta a ddífigh Jake.
Déir Daoine go mbainfidh siad an idhmiú criostail mór a márach, a phreacar Katie. Tá mo stalkers BHFUIL. De réir dealrabh, canan na criostail lo I mini cíochtaí nach féidirlinn a chlosisteil. Bhí an medic Danny Walsh I bhfad níos mó ná oifigigh léas na Fíorne. Rinne a nádúr séimh agus a scileanna brathnóireachta CUMHACHT firfe chun éiceachóras Xerion 7 a stadéir. Bhí sé tar éis áil amach go raibh go leor de na créatúir a bhí cosúil le MARFACH an pláinéad mar cuid riachtanach de choilíniú íogar. Chuaigh Jake go dtí imeall a láineachta, agus déach sé amach an tíarach a bhera an irisin, expedition achtarmach. Bhí an rarc fós crua, ach anois chonaic sé áilleacht ann freisin. Sa láithreach teas dá bharganamh le gaiasar scaile. Bhí lochan aigéadacha ina plandaí práisiala CUMHACHT. Fiú an domhantarraingt brúiteach a bhí ina bhuntáiste, ag déanal na Níine níos láide agus níos atléimní. Chuaigh imi suas leis ag an pointe brathnóireachta, ag iompar pad sonlaí lán dá taide is déanaí. Cheall an stáisiún féarachan cóirle 78 eile. A dúirsí tá siad I gcíre a fáil amach caitheann a hasómad ag fáil bháis. Rinne Jake gáire. Cata dúirs tú leo. Go bhfuilimid róg nóthach chun bás a áil anois. Tá ar dáirige criostail sard Níorbh cheana féin riomh scéalal, agus tá 7 speiceas nua aimsithe ginn a déadach léas calachtach a réaláidú. Haspáin dó íomhána a padsáirí de créatúir a bhí cosúil le seo de beá, plandaí a bhí ag lanrú le na solas féin, agus bactéir a déadach beagnach éon chóthúil tochanach a bhriseag síos. An rud greanmhar a len éimi, níl an pláinéad seo in nárara ina gcón báis char bé. Tá sé difriúil. Gach speiceas a tháinig seo, roimhe seo, rinne iarracht é a dhéanamh cosúil le na gceann baile. Thráid siad an timpalacht go dtí gur bharraigh sé iad. Cé gon dhearnama dé mar bhaile, a dúirs Jake. Chuaigh Pete chun iad a cheangal, agus a cheann de na thuilmúcháin is déanaí aige ina dhia. Bhí sé cosúil le trasnú idir Daonna alla agus drúileáil, ach bhug sé le cruinneas macniúil tríd an tír rán carigach. Tá na mianadóirí ag opair níos fearr ná mar a bhí súil agam a bhíní Pete. Seachas an teige de ghaid, úsáideann siad é chun caneal bheachta a gíoscéile sa choraig. Na criostail beagnach a bhailiú iad féin. Rinne an mianadóir criostail agus focail agus é ag opair, ag brise síos mianach le phríghníomhata CUMHACHT rialata seachas inneara brúdúil. Bhí sé go hiomlán difriúil ó na trealamh tionsclaíoch ollmhór a úsáideann speiceas eile. Cé bhéad atá á tháirge ginn a dtíofraigh Jake. Níos mó ná éon expedition roimhe seo a bhrúnglóid, rinne Pete gáire. Agus níl muid ach ag scríobú an dramchla. Tean na fermiú criostail síos mílte. D'ardig stalkers Katie a ginn go toban, agus rinne siad fuaimena ráigh. Bhí na daoine fálamta chun muín a chud ag cuid céadmhí níos fearr. Tá rud éigean ag teacht, a dúirs Katie, ag seiceáil a trealamh radiú mónata. Sa hí ilreacha ag druidjum ó hithis.
chur dig leas cumarsáide I Níorbh. Is seo bunit Murphy chug sahi atá ag dridjum, luig de chuspór. Hannig an frecre I ngú álach an chóirle Réaltrach. Captain Murphy is cowlach, partala cóirle seo. Támat an seo chun éon bhartanas a aslanniu sula maró an pláinéad sibh. Chur dig súla le ifreann. Bhí a isacil go léir cat a bhí I gceist le seo I nuaire. Bhí na heachtarnaigh ag súl go bhachadís bás seachtaní ó chin. Anise go raibh na Daoine ag éirí go maith, bhí an chóirle ag iarraidh an ibriocht a ghlacha. Tá sin anchúramach a bhreacar dig go sochar. Ach níl tartal ag teastal uain. Tá choilíneacht agus ibriocht bhíana dóireachta buan bunata aigéin. Bhí soscada ann sula bhreacar Réaltrach. Tá sé sin dó dheanta. Ní féidir le héan speiceas marachtal gán bás acma a héan fed níos mó ná cúpla lá. De réir dealrabh is féidir le Daoine a dúirt dig. Déanta na fiorne, támad ag rathú. Bhí Amy ag monatóireacht na saithí atá ag dridjum lena scanóirí. Bhá chutha dhéag a thuairiscí go ciúin. Cumhríocht mhíleata. Níor siad an seo chun sin a thartal. Chur Pete ceann leis go gráma. Tá siad an seo chun áir nibriocht a bhacha, agus is dácha go scríosfí siad éon a néithe. Bhí na stalkers, Katie ag éirí siate, ag mothú an teamas ó na cuid cumpanach dáama. Hasí na créatúir ag déanú fuaimena níos Duine, níos bagarí. Cé chó fada go dtí go dtiucha siad a ddír, a ddífra dig. Dó uair an chlaig, béidir níos lú, a threacar Amy. Déach dig thart a lonneocht, na héachtaí dochrate a bhí déanta ag ifreann, I ddíreach trí. Bhí an dóhéanta déanta acu, agus rinne siad ifreann ina mbaile. Anise bhí na heachtarnaigh ceanna a chuireann seo, iad chun bás a fháil ag iarraidh a néirí de halamh a choist. Well, a dó sé faoi dheire. Is dócha go mé chun an réaltra a háspáint cad a Xerion nuair a bhagar tú baile Daonna. Rinne Katie gára agus thosaigh sí ag seiceáil a cud airm. Ach an uair seo, ní raibh sí airmthe ach le teicneolaíocht Daonna. Bhí sí tar éis foghlaim chun abrú le cosintí nádúirta Xerion 7. Bhí Pete ag panal cheana féin múnata a gcuid bailthóirí tinkrach a déadach freastal cuspóir an difriúil ná giniúint cuachta. Hasí Amy ag ullmhú a cud samplaí biteolaíocha is contúirtí le haid imnanú tapa. Hasí Danny ag eagrú na stalkers agus na créatúir thucasacha eile a bhí ina gáird acu. Bhí na heachtarnaigh ag teacht chun na pláinéad a ghlacha. Ní raibh aon smaoinemh acu go raibh na Daoine ag panál rith shiúl. Ba é seo a bhaile anois, agus cosín Daoine a bhaile le gachrod a bhí acu. Lena náirítear an pláinéad féin. Bhí an codlach tarrthála achtarnach follón os cionn Xerion 7, cosúil le bailiúcháin de siorcanna miútal. Bhí an cóirleoir tax ina seasamh brúach a phríomhsothaí, ag fécant na scáileán sonraí a háspáin léamh dóhéanta ó gromglíg Katie a cóirde stalker. Razor, spike, fang, bailí an tréad, am chun séalg. Rinne an trúr stalkerí
tamheála fuaimena cliteála spraga, agus léim siad hiúl chun an ngéilte fianna a gléich. Lastí genóméid tháinig na mórán cracadóirí ollmhóra amach as uamhanna agus áiteanna follata caragacha fud an ardchlár. Bhí Danny Walsh ag cóthordú leis na créatúir dhúchasacha eile a raibh cordis acu leo. Naracha bioluminescent a déitag brú isteach trí spásanna beaga, ciaróga aigéad spitting méid cat tí agus tréda créatúir eitilte a dtí finiamh leictrach. Tá éice córas an pláinéad orthu a tuairiscí Danny. Is fua le gach speiceas anseo in róirí a dhéanaan iarracht a nón a athrú. Thur Jake an córas cumarsáide bun. Gach stáisiún an fear ibriocht Hellstorm a chéimiú. Bhrís an chéad spásartach achtarnach tríd na scamal Storm. Fiche náméid ina dhé sin bhí an pialotach ag sú le daoine éadolasacha a amsú I bhosca primitive. Ina ionad sin, fuair sé rutéigin bhuiánta. Bhúil tintrach a spásartach a náméid a chuaigh sé isteach san atmosfér níos ísle. Ach ní raibh sé seo ina dheathiontrach. Bhí ballathóirí monata, Pete, tar éis an tardchlár fad a dheampú ina airm leictrach ollmhór. Hep córas an spásartach lárach, agus hit sé isteach líon a géad a bhí suite go ddíreach ina riomh Pete, go ddífeadh sé. Spásartach a héan síos. Jerry leis an pialotach túrisc a thabhairt sula bhuair a radio bás. Cineal éigean de stallach tintrach díirithe. Tá an limistéir tallancha níos námhdach ná mar a bhíos ag súil leis. Rinne trí spásartach eile iarracht bhealaí cur chuige éagsúla. Bhúil gach ceann acu le boltaí tintrach atá díirithe go forfa a bhí cosúil le teacht ón storm féin. Chonaic an cóirlár Hax a haidh tormancha ag titim ón spéir, cosúil le réaltíní dóite. Conas atá siad ag rialó na Hampshire, a dúirigh sé, a thuúil. Bhreaní an tofagach álaíochta na léamha le díama. Tá líonra éig an tácha acu ag buint úsaide as na criostail chandamacha. Tá siad ag canál Stoirmeacha leictracha an pláinéad trí cheoltóirí criostail. An sin, scríosamidíd ón bhisis. Rinne Hax grumbling. Muirear na príomhceabhraí. Ach nuair a rinne a ifigach éirm iarracht an choilíneacht dhéana a dhíriú, thosaí cáras an tsothí a gníomhú go aisteach. Soilsí rá soilsethe fud gach penéal rialata. A thiarna pámaigh caile cuachta a thuairiscí an tinnealtóir. Tá rud éigean ag dránal ar gúlchastí finiamh. Tríd an bhaneog, déiteach Hax scair de chánaíní lonracha ag artú ó rumcla an pláinéad. Bhí bactéir darta go speisialta éimi I gcithe an cabhail chathaí agus a parasites leictracha ag dránal cúthachta ón agóras. Gach síthach, éigeandál fíleag ihis níos airde, a dúirdigh Hax, ach bhí sé ró dhéanach. Dúirte Pete a fúls leictreamanéadach ag an nóméid crún sin, ag seála tánta finiamh tríd an spás a ró uallach gach córas leictreanach sa cabhlach achtarnach. Dó dhéag lang hocaigh dul dorcha ag an nán ceama. A cuid crúna gafa I gcónraí meatal, ag titim I tró an pláinéad a rá iarracht déanta acu a scríosa. Hit na longa fud rancla Xerion 7 is ra pléascanna iontacha. Iad siúta hánig sláán
ón tionchar fuair siad iad féin ar an Daoine, céanna a bheirigh an irid sin dá muintir. Chaimig Jake agus a fearann an scríos ó na suamh sábháilte sa córas uamh mónata. Rinne na stalcarí timpeall orthu fuanna clíteála sásta ábhal is dá me thug siad go raibh an bhagairs dá díolte scríosta. Cára éigeandála ón long bhreatach achtarnach, a thuairiscí Pete. Tá sé de géirí paraháil láthairach. Cén spéis a dreacha Jake. An bhúntar céanna a chuireann seo sin chun báis anois ag teastal ar gabhar chun mearachtá. Bhí Amy cheana féin ag analaisiú léamha ón suamh tuairteala. Ní bherí an cuid is mó dá cuid suití cósaíl, ach cúpla úr an clig san atmosfér seo. Bei fosca, scagag isce agus cosint ón bhíodúlra dúchasach ag teastal uathe. Rinne Katie gára. An bhíodúlra dúchasach céanna atá a géirí iad a ithe as ilnrú a dhéanamh ar a díote. Bhí Danny ag ullithú sa láthairtí léithis. In ainín gach rud a rinne na heachtarnig, ba é a nádúr cabhrú le haon duine a hastigh uaí. Tá cuit acu gachta go dama. Jo siad bás gan céadá. Chur Jake a rána go cúramach. Tháinig na heachtarnig chun iad a lúnmharú agus a cuid ebre a gcaia. Ach anois bhí siad gan chabhar, gafa ar dheann nach bhéadach siad mearachtáil gan chabhar deama. Oscail Caniel Commerceáide a thochar sé. Tháinig go édólasach hacks tríd an statach. Colínach tána is sé seo an cóirlór hacks. Tá créachtagin agus tá cabhar lárach ag teastal uainn. Tá ar longa scríosta agus tá ar suití ag theip. Tucam de stad a treagar Jake go sochar, ach tá cuinílacha agam. Anna níd a dúirt hacks go tappa. Bhí agla cortha in anad arrogance ina gú. Ar dús, seo fi tú teachtareacht chuc an Chomhairle Réaltrach, ag miniú go raibh le Daoine Xerion 7 a choilíniú, agus gur bhunaigh siad ibriochtaí mianadóireachta. Ar an dara dul síos, molla fi tú go dearfar cearta iomlána de dhaoine de gach domhan ac manilis, nach féidir le speiceas ile a lábhseáil. Ar an trí dul síos, ibrí tú lín chun catramh pláinéadachta ceart a bhunú. Bhí sos fada ann. An sin treagar go búilte hacks. Éinti, just a chabhar lín le de héal. Déach Jake ar a fearann le bród. Mí háháin gur tháinig siad sláán ón do dheanta, ach jumpi siad a níomht ina cáirte. Bhí Xerion 7 lo anoise, agus bhí an réaltra ar tí fálam nach raibh neart is mó an chinne Daonna ina deicneolaíocht ná ina naram. Ba é a guma spaile a dhéanamh in áit ar bith, agus é a chosint ar éon duine. Sé bhí tar éis de chalach achtarnach títim ar Xerion 7. Bhí an pláinéad cuma go hiomlán difriúil. An rud a bhí uair amháin ina hellscape barran anois, ag plódú le gníomhaíocht ó gosan speiceas éagsúla. Go léir ag fálam chun mearachtáil le chéile ar bhealaí nar chonig an réaltra riamh bribhe. Seas Captain Jake Murphy ar dheich brethnóireachta an stáisiún taide, Xerion nua thógta, ag féachant ar achtarnig ó fut na réaltra, ag opair in éanacht le Daoine sa bháisteach aigéadacha. I raibh éon cheamacail ag caitheamh na suití cóisiil trom
a bhí gríochtanach le haidh marachtála. Tuaras cael targacht a léthúil, a tógar an dochtar Amy Collins, agus ag teacht leis. Bhí an CUMHACHT ar a craisin, agus a bhí ar gach cónaithéir fat téarmach, cruaite ag miana riúnathe don timpolach chrua. Tá ascar criostail chandamacha suasdathagad faoin géad an bhí seo caite. Níos tábhachtí fós, pá fionachtainna móra gin I 7 réimse álaíochta éagsúlba. Faoi bhóníd bhí an tinnealtóir Pete Rodriguez ag múine grúpa innealtóirí ballacha criostail conas práisialata atmosféracha a hágáil a dubhraigh leis an gimmick pláinéad seachas na chruinne. Bhí a corp tréidearcach ag na heachtrainnig ag splancug le sceitimíní agus iad ag tuiscint cuainteapa nar smíoinnig a speiceas orthu riamh. Tá na clár teagaisc ag opair níos fearr ná mar a bhí súlaging a lean Amy. Is cosúil go nóran an cuideas mó de na speiceas do thiompolachtaí fortneacha má stoppan siad ag iarraidh gachrúd a athrú agus tosú ag fálam ina iomad. Tháinig an Sergeant Katie Bell ar aig lena gná hiúnlachan de stácarí. Ach anois bhí trúr álathe óg Xerion ag leanúns lé cosúil le mic léin fiosarach. Bhí na heachtrainnig cosúil le héan ag tairiscint fannacht ar Xerion 7 tar éis 2 rialtas rochtan a iarraidh ar heicnídí marachtála Daoine. Pá an imlí na sláán a thuairiscí Casey. Pá na king nua ón hidgemoní ag socrú isteach. Well, pá an ambassador ag iarraidh ambassad bhuan a bhunú an seo. Cur Jack nod le sásaf. Bhí focail faoi rá an cinne Daoine ar Xerion, 7 skepte ar fud na réaltra níos tapóla ná mar a bhíothas ag sú leis. Ina ionad, iarracht a dhéanamh ar an méid a tharla a ceilt, bhí ar an cóirle réaltrach éachtaí Daoine a ahant go poblí. Bhí na tartaí dramatúil. Dosin speiceas a bhí tar éis daoine a bheas mar primitive anois ag iarraidh cabhair dhána lena próiseanna choilíneachta do dheanta féin. Bhí domhanmhais acmaníolas a bhí gan teagáil le cíanta anois ina réadmhín luachmhar. Tháinig an medic Danny Walsh amach ón ionad leithis, agus an cóirleár Hacks ag siúil in aice leis. Bhí cuma an de friúil ar an polatóir achtrannach ón fhigiúr arrogant ar an iarracht an choilíneachtaíonna a scríosa. Bhí miana de chánaí ar Xerion 7 tar éis é a dhéanamh úthall, agus d'fhoghlaim sé meas ar cumas déine. Tháinig an cinneadh Jerry an gála a dógar Hacks ag orthu clés cumarsáide. Tá cearta choilíneachta isiseacha tugta de Duine de gach domhan eicmaníolas sa airneáil seo. Chomhairle sin, gabhann an cóirle leisceil go formúil as an iarracht de choilíneacht a scríosa. Clach Jake a nuacht go sachar, agus ghlacha leis ar níoratí eile. Tá bhar bailríocht iomlán de Duine sa Choimisiún Trádála Réaltrach, le cearta vótala cíánan le héin speiceas eile. Anítear go formúil stáisiún paide Xerion mar críoch neamhspleach faoi rialtas déama. Stad Hacks ag brathnú nára. Tá rud amháin eile. Tá 7 speiceas eile tar éis cabhair geama a dhéirí le domhan choilíneachta téifte. Tá an cóirle sásta tálaí substantiúla a íoc as sainneolalas déama. Rinne Amy gáire. Is mian lóg an déanfamis na prasach
a rinne siad a géirí pláinéad a terraformel, nach raibh gá le terraformel. Rud éigean mar sin a abhícheachs. Is cosúil go táirgeann de chur chuige iriúnathe seachas ceannas I bhfad níos fearr ná ormána tradiisiúnta. Tháinig Pete isteach sa grúpa, a chud éadaí fós ag galú ó upper sa storm a géad is déanaí. An tyranní firfe, chur siad sin chuig an pláinéad is measa a déadfadís a áil ag súil go bhagamis bás. Ina ionad sin, chuhiamar gin déanaan na pláinéad is measa na títhe is fearr má tá a isagad conas marechtal leo. Rinne stácarí Katie a gcuid fuimene, criostaile, de grán áil is dá me thug siad an meaga. Har na miana hí na créatúir rúchasacha ina gcuid riachtanach de rá na cailínachta. Bhí anéalas chanéalacha áitiúla agus an instinctí cosanta tar éis saoilte Daonna a hábháil go leor uaireanta. Cad é an staid hanscatal Daon bháis eile a dtíofrich Jake. Chur Danny a fad seanmhaith I cóirla. Pa firne agin ag ullethú dá bhisin chug sé pláinéad éagsúla. Pa na bhorach ag géirí aran cabhrúló ibriachtaí a bhunú gabhain le domhantarraingt gáthúra dhéag gná. Teastíonn cúnamh ón bhómar le pláinéad ina bhfuil an dramcla fad clúdacha le fumas tochsamach. Agus tá gach duine ag géirí ar maithanna a ólam. Nílamid ag choilíniú pláinéad a thuile, a dúirt Amy. Pámid ag múine don réaltrach bealach nua go hiomlán chun smaoineamh thiompelachtaí neamhdeacha. Shiúil Jake go dtí imeall na deicthe brathnóireachta, agus déach sé amach ar an nón athirta. Sala Níorbh turasóirí muid an seo a thuile. Is muidne dúchasig. Mar a bheith chun na faointe a chuirí críoch, bhrúigh duine de na stalkers Katie a lámh le Jake le gan soléir. Measa an crachadóir ollmhór a bhí ag seilc daoine trá mar cuit dá réad anois. Thar sin a dúirt Pete le gára. Tá gá le duine éigean an seo chun fáilte a chud roimh an géad speiceas ile a chineann an chóirla a chur chuig Daon da dhéanta. Múnf me dómh cat a dhálamid. Il éim rud mar héal báis. Il ann ach séalte nar éirileat amach conas marachtal fós. Chuí an grian faoi na scamal storm de Xerion 7, ag péinteáil an bháisteach aigéadacha in nathanna lonracha a bheith MARFACH álainn don na chéad chuairteoirí Daonna. Anois go raibh ann ach tróna álainn ile sa bhaile. Gníomhí Jake an córas idir chumarsáide, a thrich gach cúne dá lonneocht atá ag fás. Gach stáisiún is sé seo bunáte Murphy. Aniu tá cring bliain ann ó tháinigmid Xerion 7. Chur na heachtrannigmid an seo ag súil go bhfeamis bás. Ina ionad sin dálamid conas marachtal. Fud an choilíneachta, stad daoine agus achtranig éireann ina cuid ipre chun éisteacht. Amárach pásamid ullethúcháin dar géad chúsláán ile. Tá go leor saoilte de héanta ile ag an réaltrach ó bhfuil an teagáil bheane ag teaisteal uathe. Am chun na haspáint dómh nuair a chuireann tú daoine go hIfreann. Ní bhearann mud ach déanamid bailliade. Ba é an fracra a tháinig arás ó gach cúne den ghonaíocht aontaithe. Fáilte go hIfreann. Tá súlagan gur bheallat an méid a runnamar leis an áit.